Can I just do my intro? Díodíobh agus fáilte arás go Gaeilge I mo chraí, agus má táúniu an seo díodit agus fáilte. Tá mé cinnte go bhfuil cuma difriúil orm inniu mar cheannaigh mé camera nua. Tá so gom. Ribh seo dúsait mé món páca amháin agus inis tá camera agam agus tá mé ar bís. Inniu tá mé ag dul amach go dtí an chathair. Bé mé ag siopadreacht get a beg, rachaí mé go dtí an siopa leor, mar tá mé ag iarraidh leor as Gaeilge a bheith agam, agus tásúla agam go mé ag leort as Gaeilge get a beg fásta. Támuid ag siúil inis go dtí an siopa leor, agus tá mé chomh nervhíseach a bheith ag leort ar an camera. Má chud grú. Tá sé gífar fásta, so níl is agam má tá an ceart go leor. Ach, ar aonos, tá mé ag taifeadú, well támuid ar práid ciúin inis, ach tá mé ag deanú é agus maithím go héintach. As tá mé ag dul go dtí an siopa leor. Well, bé mé ag leort get a beg as Gaeilge. Is vlogger mé inis. An bhfuil an leor sperling na nónín agat? Ceart go mbeadh sin tá nónín an sin. Nónín sin nónín agus sin. Bar mágad? Mála casáil. Bra? Mála casáil. No. Tá sé ceart go leor. Just carta. No, tá sé ceart go leor. Okay? Yeah, Gur mágad. Bhí lá deas agat. Bhí sé sin cho aisteach a bheith ag leort as Gaeilge I siopa? Níl is agam. Hi. Tá mé arás sa bhaile inis buíochas le dia tá tuair sa orm. Tá brn orm nach raibh mé ag taifeadú a lán leis an iarraine a rá. Bhí mé chomh nervhíseach. Mar an seo amáilteacha clia. Tá mé cinnte go bhfuil sé mar an ggéine in áiteanna eile. Ní bhíonn aon duine ag deanú vlog. Well, ní éacam aon duine ag deanú vlog an seo. Bhain mé an soltas leis an iarraine a rá agus ba bhaithlim é a dheanú a rís go cinnte. An angle seo tá brn orm just tá is cum lom. Caithfí mé gláánú mar like tá mar san bun os cion. Achan a dhéanam vlog tá mar san bun os cion. Like ní chláánam. Is vlogger mé inis like mar is féidir le eáil. Chaspán hí mé díobh na rudaí a cheannaigh mé inniu. Agus cheannaigh mé an leor seo, nónín le maithre zep. Mar dúirt mé bhí mé ag iarraidh leabhar as Gaeilge a cheannach agus chuala mé faoi seo. Tá mé ag súil go mór leis. Agus cheannaigh mé an leor seo fásta sperling le orna ní chaláin
Agus sin é ón Shopalore, an sin chuí mé go Victoria's Secret. Colleen, you know it. Cringe. Taproner. Agus níor cheannaí mé ach an bar. Tá sé an mór ach cheap mé go raibh sé comprada. Níor cheannaí mé rud typical ó Victoria's Secret. Yeah, just tháinig mé an bar seo agus ceap mé sin é. Agus ina dhé sin chuí mé go H&M. Fun fact, dibrí mé in H&M ar fá beagnach Yavlin. Agus níl leiscin agam níos mó. Yeah, so tá bummer. Ceannaí mé chúpla rud ar dús rud seo. Is maithla mé. Tá sé cho cool. Agus an sin an bar seo ní chaithim buí go minic ach is maithlam é seo, tá sé cógláise. Agus an sin an bar stríochach seo a rís gláite chálaí sin mo stíl a charde. Agus bar eile tá sé gláite. Ach an rud gláise. Bé faoisiú orthú mar cheannaí mé gúna. Gúna in onad bar. Gúna corcra is éibeon lom an dá seo. Agus cheannaí mé bikini ban chorm. Yeah. Ní bheith mé ag cur an bikini arm ar camera ceapam mar, you know, this is not the place. Agus an rud dearnach scrunchy. Yeah, ní bheith mé ceannach níor cheannaí mé scrunchy riamh. Kosher, inis. Agus sin éiad na rudaí a cheannaí mé, tásúla gom gur bhain sibh sult as má hall. Oh yeah. Aye. Travel skill. Cabhfuil sé I lár na capra? Ní acha mé riamh. Do just what you want. An bhfuil sé sin a gheart? Níos fearr ceapam. Ja lá níos Janie agus nílam ach Ja lá níos Janie inis ach níor chríithní mé an vlog. Tabrúnarm. Ach tá mé an seo inis. Tásúla gom gur bhain sibh sult as an vlog, bhain mé ansult as a bheith ag tafaidú le mo chamra nua. Mátá sibh ag géirí níos mó vlogan mar seo inis tú. Agus Janhí mé níos mó. Well, bé mé ag Janna níos mó ar nó smarta smuointe agam. Ó, agus 20,000 ag fólam Gaeilge. An diglan Lord faoi. Tá mé an bhuic as ru daciacht le nuanach ag gcónaí. Gur 1,000 mai agah. Ní chreide mé. Agus dúirt sinna éigen sna trachtainna go raibh ní chreide mé cho idálach. Agus tá cheart agat. Non ci credo. Ach ar nos sin é scarteamach do má fatrúnaí gur 1,000 mai agah as ru daciacht le nuanach. Mas mian leat a bheith a fatrún tá an nasc I mo chur sias. Bíimiid ag buú le chéile go minic agus ag Lorchas Gaeilge ag fólam Gaeilge. Níl ort Gaeilge lífa a bheith agat. Tá grúpa Facebook agan agus bhain tú rachtan lua do ma ísein. Agus faoiarú sin é tabrúnarm gur 1,000 mai agah agus slán. 3 handles as well if you want. You can stick one out if it's too wide to get a grip on. Oh, it feels weird. Is this recording? No. Because there's a red dot. Oh, this is so cool. Do I have to do anything to turn on the mic? I don't know. Can you go into the other room? I don't know, I just can't do it with you here. No, I'm good right here. Okay. Well, if I can't do it with you here, then I can't do it in public, so... This is the warm-up. Ag dul good... No! Ellie. What, do you turn it on for the press record? No, I think I'm recording when I'm not. Here, right. Okay. Shekel a ma... Cheannaí mé... Or na ní chalan, yeah. Bíon ceart agam. Is cum le hain dunne, but what, why? I'm doing a terrible job of this. Oh.